Huijak koktwmani bisingtwi Sonamura thanani police, BSF tei TSR jawanrokni thansa chaitokmung bai Kamalnagar amchaini bolongo naitugwi manjakha kaisa drum bisingo 372 kg 100 gram sidi kwran. Hatio aboni hatidor 72 lakh rang mari hai wngano hwnwi sakha Sonamura thanani OC Tapas Das. Patimungno twi Sonamura thanani OC Tapas Das sakha, borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani Kamalnagar Gandhinagar amchaini bolongo kwbangma marini sidi kwran huijak tongo hwnwi. A koktwma mankha hwnkheno Sonamura thanani police, BSF tei TSR bahini thansa twidulmung bai patimungno twiwi chaitugwi naitugwi ongkhormani hwnwi. A bolongo naitugwi manjakha kaisa drum kupulung sidi kwran. Jotowi tongo 372 kg 100 gram sidi kwran. Hatio aboni hatidor 72,000 hai wngano hwnwi sakha Sonamura thanani OC Tapas Das. Bangladesh o twlangnani bagwi a bolongo huiwi tonjakmani hwnwi sakha Sonamura thanani OC Tapas Das. আমাদের সোনামুড়া থানার অন্তর্গত যে কমলনগর গাটিগড় আছে, একদম ডিপ ফরেস্ট। তো এখানে আমরা আজকে গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা জয়েন্ট একটা অপারেশন করি, যেখানে পার্টিসিপেট করেছে আমাদের সোনামুড়া থানা, 81 ব্যাটালিয়ন বিএসএফ এবং আমাদের যে 11 ব্যাটালিয়ন টিএসআর সম্মিলিতভাবে। তো আমরা ওইখান থেকে আমরা 11টি গাঁজা ভর্তি ড্রাম উদ্ধার করি, যেগুলি সর্বমোট ওজন করলে দেখা গেল 362 কেজি 100 গ্রাম। তো এগুলি যে কালোবাজার মূল্য বা এগুলি যে ডেস্টিনেশন মূল্য, এগুলি প্রায় 72,40,000 মতো দাঁড়ায়। আর এগুলি ধারণা করা হচ্ছে যে বাংলাদেশে পাচারের উদ্দেশ্যে এগুলি মানে রাখা ছিল ডিপ ফরেস্টে। তো আমরা এগুলি অন the স্পটেই সমস্ত আইনি পদ্ধতি মেনে আমরা এগুলি সিজ করি এবং আমাদের সোনামুড়া থানাতে এ নিয়ে একটা ইনকোয়ারি স্টার্ট করি যে এই যে অবৈধ গাঁজাগুলা আছে, এগুলির প্রকৃত মালিকানা কে এবং এগুলির সঙ্গে কারা যুক্ত আছেন। তো আমরা অবশ্যই মানে যাদের এগেনস্টে মানে এভিডেন্স আমরা পাই যে এই গাঁজাগুলি ওনাদের, অবশ্যই তাদের এগেনস্টে আমরা যা লফুল অ্যাকশন নেওয়ার আমরা অবশ্যই নেব। A patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Sonamura thanani police. Abo hai kheno phainai salrogobo sidi baniya khlainai rokno romnani bagwi naharjaknai saktharmung hwnwi sakha. Bureau Report, Chini Khorang.